nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March ta 22 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata hkru ta rung 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jaw Pawhting Naw Lang Zau Ja Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, shaning si a lusha gam ladaw hta laban masum rai nga ai. Shawng nnan e, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Kahtawng langai mi hta, mare masha ni hpe masu sha ai lam hta grai myit ra sharawng ai sagu rem ai shabrang ma langai mi nga ai. Shi gaw shi a sagu ni hpe kahtawng na loi tsan ai shara de shat jaw sha na matu, sagu ni hpe gau sa wa ai. Dai ngut ahpang shi gaw shi a sagu ni hpe jahkyawn ni sa htim masat nga ai, nga nna kahtawng masha ni hpe jahtau let karum hpyi ai hku masu tsun lai wa ai rai nga ai. Dai zawn shi karum hpyi ai shaloi, mare masha ni mung lahkawng masum lang daram hkrit kajawng ai hte lagrat pru nna karum na matu sa wa ai. Rai timung, hpang jahtum e sagu rem shabrang ma masu tsun ai ga hpe sha hkrum sha lai wa ai rai nga ai. Dai majaw shanhte gaw sagu rem wa a masu tsun ai lam hpe hpang e gaw n kam mat ai rai nga ai. Hpang jahtum e kaja wa jahkyawn nkau mi shi a sagu ni hpe sa tim gasat ai shaloi, mare masha ni hpe karum na matu hpyi jahtau lai wa ai rai tim, galoi mung masu tsun ai re ai majaw, shi a ga hpe hpa zawn n nawn kau ya ma ai. Dai majaw hpang jahtum e dai shabrang ma a sagu ni sum mat ra ai. Ndai mabyin gaw galoi mung hkalem hkalau chye ai lam gaw, lani mi hta anhte hpe jahten sharun kau shangun nga ai zawn, hkrat sum kau shangun chye nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw myit mada ai, asi si ra ai. N rai yang, hten za ai lam gaw anhte hta du wa na re. Ndai bat na kabu gara shiga hta Madu Yesu Hkristu gaw Yuda masha ni hpe asi n si ai mai hpang hpun a ga shadawn hte myit malai n lu ai asi n si rai yang, kran kau hkrum na lam sadi jaw da nga ai. Ndai ga shadawn gaw Karai Kasang a tara rap ra ai lam nga ai, myit galu ai lam hte tara jeyang ai lam hpe shapraw dan ya nga ai. Yuda masha ni a matu mai hpang hpun hte rau tsanlun hpun ni hpe manu shadan ai hpun ni hku nna masat da ai hpe mu mada lu ai. Mai hpang hpun ni hpe hpun yawng hta asi si dik ai hpun ngu nna e masat da ai mung rai nga ai. Mai hpang hpun gaw laning mi hta hkrai masum lang si si ai. Shawng nnan na asi si ai gaw, Jun shata htum wa de rai nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, August shata hta myin nna di jahkraw la ai hte maigan de dut shabra ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, September shata hta myin ai rai tim, shawng na daram gaw manu n law ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta na la lu ai mai hpang hpun gaw, masum ning tup asi n si ai hpun hku nna nga nga ai hpe mu lu nga ai. Dai hpun hpe kaja dik ga sau nga ai shara hta hkai da ai rai tim, asi n si lai wa ai. Asi n si ai hpun hta akyu n rawng ai lam masum nga ai. Langai gaw asi n si ya lu ai. Dai gaw asi si ai hpun ni a matu manu dan ai shara hpe majoi shachyat ya ai lam rai nga ai. Hpang jahtum e ga sau ni hpe akyu n rawng ai hku jahten kau ya ai rai nga ai. Dai majaw, dai zawn akyu n rawng sai, asi n si ai hpun ni hpe kran kau na matu, sun sin ai wa a lit tai wa ai. Hpun ni hte rau masha ni mung dai zawn sha rai nga ai. Asi n si ai mai hpang hpun ga shadawn gaw, Israela amyu hte anhte ni hpe madung da tsun ai lam rai nga ai. Israela amyu sha ni gaw lata la hkrum ai amyu rai nga ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe lata la nna, ga sadi tawn da ai mungdan dan 501 ntsin lu ai lamu ga de woi wa sai rai nga ai. Mauhpa lam ni hku nna, shanhte a hpyen ya lata na makawp maga hkrum ai. Shanhte a hpyen ni gaw, Moba, Amon, Meuni, Hpilistin, Babilon, Parsi hte kaga law law rai nga ai. Israela amyu ni hta grau law ai hte n-gun ja ai rai tim, Israela ni hpe laksan hku nna Karai Kasang gaw makawp maga ya lai wa ai majaw, shanhte hpe kadai mung n dang shamyit kau lu nga ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe hpun langai hkai da ai zawn, dai hpun hta na asi si wa na hpe myit mada nga ai. Tsun mayu ai gaw, amyu masha ni a sadi dung ai lam hte madat mara ai lam hpe myit mada nga ai. Rai tim, shanhte gaw madat mara lam ngu na asi n si ai sha n-ga, myit malai lu ai hku nna, asi si na ngu ai ga sadi hpe pyi n madun lai wa ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe ahkaw ahkang hte shaman chyeju ni hpe n hpaw n ya jaw ya ai rai tim, shanhte gaw shi a shaman chyeju ni hpe bai nhtang jaw ai lam n nga lai wa ai. Dai majaw, tara rap ra ai lam hku nna, Karai Kasang kawn kabai da hkrum na hte daw grau hkrum na matu ging dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kashing kamun hkam la ngut sai ni, anhte yawng gaw Karai Kasang a nawku hpung hta shang lawm nga lu ai shaman chyeju hpe hkam la lu ai. Bai anhte gaw lata la sai shara hta hkai da hkrum ai maihpang hpun hte bung nga ai. Anhte a myit masin hte anhte a prat gaw kabu gara shiga hte nawku hpung a sharin achyin ya ai lam ni hte maren nga sa ra ai. Ndai gaw anhte kaw na ra sharawng ai asi rai nga ai. Dai majaw, anhte mung htap htuk kaja ai asi si ra ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta lawm ai maihpang hpun gaw masum ning tup matut manoi asi n si ai lam tsun da nga ai. Sun Madu a lanu lahku ai lam hte myit tsang ai lam a matu, laning mi hta hkrai masum lang asi si ra ai rai tim, masum ning laman hta namsi langai mi pyi n si lu ai. Maihpang hpun a matu law dik asi si na matu aten gaw masum ning sha rai nga ai. Dai nta madu wa gaw shi hkup nan asi si na hpe myit mada let sa wa ai rai tim, dai maihpang hpun hta asi si nga na hpe myit mada lu mai nga ai. Shi gaw masum ning tup myit galu let la lai wa ai rai tim, dai hpun hta e asi si na kumla n nga lai wa ai. Dai hta e Sun Madu wa a myit galu ai lam gaw tara rap ra ai lam sha n-ga, shakawn hpa mung rai nga ai. Israela labau hta Sun Madu a myit galu let a la ai masum ning hpe Babilon de bawng dung ai aten grai n du shi ai, bai bawng dung hkrum ai hpang na aten gaw, kashing kamun sara wa Yawhan hte Yesu shi nan hkaw tsun hpang ai aten hpe tsun mai nga ai. Shing n rai, jahtum aten du wa sai Yesu a shawa magam bungli masum ning hpe tsun mayu ai mung rai nga ai. Karai Kasang gaw Israela masha ni kaw na asi nkau mi hpe mu lu na matu myit galu let la lai wa ai rai tim, kaman lila sha rai mat nga ai. Karai Kasang a myit galu kaba ai lam hpe ging dan ai asi n si ai sha, kabu gara shiga hte nawku hpung a akyu ara ni hpe hkam sha lai wa sai ni pyi, grai law hkra grai tsan ai de rawt jat wa shangun nga ai. Hkristan ni a asi n si ai lam gaw, asi n si ai maihpang hpun zawn, asi n si ai sha n-ga, kaga ni hpe mung hkra machyi shangun nga ai. Kaga masha ni hta nga ai kaja lam hpe myit daw shangun ai sha n-ga, shanhte a n hkru n kaja lam hpe mung n-gun jaw madi shadaw ya ai lam tai nga ai. Ya na zawn akyu n rawng ai hpun ni hpe galu kaba wa hkra tawn da ai shaloi, akyu n jaw n kaja ai lam ni hpe grau nna shabyin ya na sha rai nga ai. Dai majaw dawm kau ra ai. Asi n si ai hpun ni zawn, asi n si ai Hkristan ni mung dai zawn sha hkrum na rai nga ai. Dai maihpang hpun gaw masum ning tup asi n si ai shaloi, ningwa hpe nhpang hte shi a ru pawt hta da ging nga ai. Rai tim, nhtu hte hpun a lapran hta sung galaw ai wa a hpyi nem ai ga chyu sha tang du shang lawm nga lu ai. Dai gaw, Madu e, ndai shaning hta mung, ngai dai hpun hpe shi a grup yin hpe htu nna, ga sau hpe bang naw pawm ya na nngai, ngu nna tsun lai wa ai. Yuda masha ni a mabyin hta lapran hku shang lawm ai sung galaw ai wa gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Hpang jahtum hku nna, ahkaw ahkang langai mi hpe Yuda masha ni a lapran shanhte myit malai lu na matu, shi hkum nan hpahkam hkam ya lai wa ai rai tim, shanhte gaw shi hte shi a kabu gara shiga hpe ningdang kau ai. Hkristu a hkaw tsun ngut ai hpang pyi, Yuda amyu ni myit malai n lu ma ai majaw, AD 70 ram hta Karai Kasang kabai kau da hkrum lai wa ai rai nga ai. Shanhte a tara jeyang ai lam gaw, mu ahtem ai zawn, shanhte a ntsa e yu hkrat wa ai. Roma hpyen dap gaw shanhte hpe shamyit kau na daram rai sai. Yerusalem mare hte nawku htingnu hpe mung jahten sharun kau ai. Karai Kasang a mu ningwa gaw loi loi hte n htu lu tim, grai kaja hkra htu nga ai. Karai Kasang a tara jeyang ai lam gaw aten galu na re, rai timung, teng sha rai nga ai. Karai Kasang a myit galu ai lam mung shadawn sharam nga ai. Dai hpun gaw asi n si yang, teng sha kran kau hkrum nna, wan hta kabai bang kau hkrum na rai nga ai. Anhte gaw ging dan ai asi si na matu, lang hte lang ningdang kau ai rai yang, Karai Kasang a tara jeyang ai lam anhte a ntsa de du na rai nga ai. Dai gaw, aten karawt magang, shi a hten bya ai lam grau kaba wa magang rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, dum hprang mu, myit malai lu nna, prat hta na a shaga la ai lam hte ging dan ai asi si hpang nga na ahkyak nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit na marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw lusha gam ladaw hta masum ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8, 13 kawn 15, Chyum Mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 6, 10 kawn 12, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 9, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lagyen Bawm Win mahkawn da ai, Ngai Hkrai N Jin ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Choi kaw nna, ya ten hta mungdan n simsa ai lam ni a majaw, shara shagu chyam bra hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga hte, myit ru myit tsang hkrum sha nga ai ni yawng a ntsa mung, Madu Karai Kasang kaw na sharan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, laksan myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk chye nan Jan Mai Kawng hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, moi kaji ten rau sha jawng lung lai wa sai manang ni rai nga ai, Suma mare na Lazum Maji, Hpauje Maji, Jangma Bawk Nu, Maran Hkawn Shawng, Marit Sinwa Naw, Nhkum Brang Tawng, Tashi Laring ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai manang jan, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muzei jau aseng, deng 105 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Maria Yengyaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten bumga shara shagu hkan, hkauhting hkauna galaw sha nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa ai magam bungli ni yawng, Wa Karai Kasang shaman ya u ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jawk Yin Wang, Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du shanu nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Waimaw Ginwang Up magam gun hpai lai wa sai, Wa Jau Naw E Naw Lat, ya ten Waimaw Ginwang Up magam gun nga ai, Wa Jau Pita Yung Mai hte mama ni, nawku hpung masha ni yawng, Karai a shinggyim npu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, sak hkrung hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Esta Tashi Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Ngai Hkrai N Jin ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai shingam dat nu wa hpunau ni e, lai wa sai 2024 ning hta e, anhte RVA Jinghpaw nsen shapoi dap de e, mahkawn kumhpa hte buga ndau ni hte rau rai nna e, shang lawm ya sai, nanhte kanu kawa, nawku hpung masha ni hpe e, ndang tsun hkra, chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Shaning shagu wa jau ni kaw nna me e, ndai RVA Jinghpaw nsen shapoi dap de e, mahkawn kumhpa hte buga ndau ni hku nna, shang lawm ai laika ka ai ni hpe, shaning shagu anhte masat masa hku nna e, anhte kumhpa shagrau ai lam hpe galaw ga ai re. Wa jau ni kaw nna me lai wa sai shaning hta e, ndai internet mabyin masa ni a majaw, anhte bungli galaw ai lam ni bai nna e, anhte ndai jahpan la ai lam ni hta e, anhte ning ra ai lam ni byin lai wa ga ai. Dai a matu mung hpyi nem tawngban mayu ai. Yang gaw, wa jau na lu ai. Shaning shagu anhte ndai laika ka ai ni hpe e, shagrau ai lamang kumhpa jaw ai lam hpe e galaw ai wa, lai wa sai shaning hta e, n shana ya ai, n galaw ai, nga yang gaw, laika ka lam hta e, n shang lawm sana nga zawt e ni na lu ai, myit n pyaw ai i, dai zawn n di ga, ngu na e, tsun mayu ai. Matut nna mung, mahkawn kumhpa hte buga ndau lamang ni hta e, laika ka hku na e, shang lawm hkum ya marit, ngu nna e, saw lajin mayu ai. Nanhte a shang lawm ai lam ni mahkra gaw, anhte sasana hta e, anhte shang lawm nga ai re ngu hpe mung, tsun dan mayu ai. Yang gaw, dai ning, htining, shaning law law hta mung, matut nna mung, ndai ka taw nga ai ni, grai n ka shi ai ni mung, shang lawm ya marit ngu nna mung, n-gun jaw mayu ai, hpyi lajin mayu ga ai. Yang gaw, lai wa sai shaning hta e, anhte laika, ndai mahkawn kumhpa hte buga ndau hku na e, laika hku na e, anhte hta e, shang lawm madi shadaw hkrum la sai, ndai laika ka ai masha ni yawng hpe shawng nnan e chyeju dum ai, bai nna e, lai wa sai shaning hta e, laika masat i gade gade ngu nna e, anhte ndai nsen shapoi dap kaw nna myit gaw, dai ning alak mi re nna e, langai lahkawng ngu nna e, masat ai lam gaw, wa jau kaw nna myit e, n galaw na hku ngu nna e, rung a magam gun ni hpe mung, wa jau hku na e, shanhte hpe tsun shana ai. Rai timung, wa jau hku na myit e, dai ning laika ka law ai masha, laika ka law ai marai 10 hpe, wa jau kaw na ndai RVA Jinghpaw nsen shapoi dap hta e, shakut shang lawm taw nga ni hpe, masat masa kumhpa hku na e, shagrau na lam nga ga ai, dai hpe tsun mayu ai. Yang gaw, lai wa sai shaning hta e, laika ka ai law ai ni jahpan, dai ni hta na, ya shana mat sai ni gaw, wa jau a ndai shiga shana ai ndai hpe mu ai ahkying ten kaw na mi e, RVA Jinghpaw nsen shapoi dap hte e, sa du hkap la mai sai lam hpe mung tsun mayu ai. Dai hta e, marai 10 hta e kadai ni shang lawm a ta nga yang, nambat langai hta gaw, Jan Francisca Jangma Bawkja re, lahkawng hta gaw, Teresa Dashi Hkawnu rai nga ai. Bai nna e masum hta gaw, Jan Teresa Nlam Htu Lai rai nga ai. Mali hta gaw, Rita Pausa Bawkpa rai nga ai. Manga hta gaw, Sara Joseph Jangma Htoi Wa rai nga ai. Kru hta gaw, Jan Madalena Lasang Hkawn Ra rai nga ai. Sanit hta gaw, Bulu Hkawn Nu rai nga ai. Matsat hta gaw, Jan Rita Paula Jitawng rai nga ai. Jahku hta gaw, Salang Stephen Nawhkum Zau Tu rai nga ai. 10 hta gaw, Rosalin Labya Bawkhtoi rai nga ai. Ya shana mat sai, ndai shi gaw, lai wa sai shaning hta e, law law hku na e, laika hku na e, shang lawm gum ya sai re ai. Dai majaw mung ndang tsun hkra, chyeju dum ai. Yang gaw, dai ning na shaning 25 ning hta gaw, wa jau ni jahpan jarang hpe e, nnan kaw na e hkrak di nna e, shaning htum ai hte e, ndau shana ya na lam re ai hpe mung, ya kaw na mi, tau hkrau na e, tsun da mayu ai, yawng hpe e, chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.